Pertama pertanyaannya, Pak Ustaz, ada seorang ustaz berkata, jika kamu selesai puasa Ramadan, ini andai kata kita dapat Ramadan akan datang, yang tinggal hanya kurang seminggu. Bagus juga ya, sebelum Ustaz lupa, Ustaz ingin jelaskan, hari Ahad depan, kalau tak salah, 3 April, kita akan mula puasa. Kalau tak salah. Mula puasa program kita tak seperti program biasa. Hari Ahad itu kita tak ada kuliah subuh. Kuliah duha insya-Allah ada. Tapi sebelah petang. Bermula dari jam 6. Insya-Allah hingga jam 7. Semua program minggu hadapan, pertama tidak ada kuliah subuh. Semua kuliah pagi akan kita bawa kepada sebelah petang. Bermula jam 6 petang. Okey. Hadirin dan hadirat, berbalik kepada pertanyaan, Pak Ustaz, ada seorang ustaz berkata, jika kita selesai melakukan puasa Ramadan, lalu setelah selesai Ramadan, datang bulan-bulan berikutnya, ternyata 1 hari pun dalam sebulan kita tidak berpuasa sunat. 1 hari pun. Syawalnya, Zulkaidah, Zulhijjah, sampai Sya'ban depan. 1 pun kita tidak berpuasa. Maka sikap demikian boleh menjadi kayu ukur sama ada puasa Ramadan yang telah kita lakukan diterima oleh Allah atau tidak diterima. Mohon pendapat Ustaz. Ustaz ulang sekali lagi. Ada Ustaz dikirim videonya. Ustaz tahu Ustaz tersebut Ustaz yang terkenal. Tapi sudah jadi prinsip Ustaz tidak mau sebut nama-nama Ustaz tersebut. Cukuplah kita ambil pengajaran. Dari statement beliau, siapa yang sudah dapat melakukan puasa Ramadan, selesai puasa Ramadannya, lalu pada bulan-bulan berikutnya tidak buat puasa sunat walau sehari dalam sebulan, maka itu sikap demikian itu menjadi kayu pengukur terhadap puasa Ramadan yang telah dia lakukan. Allah terima atau Allah tak terima. Apa pendapat Pak Ustaz? Kita tak bercakap ya. Kita tak bercakap tentang qada. Kan wanita yang sedang haid kadang-kadang 5 hari tidak berpuasa dalam Ramadan. Bukan itu maksudnya. Walaupun itu diqada, yang dia sebut itu puasa sunat tidak dibuat. Walaupun sehari setiap bulan. Kan Nabi ada anjurkan, jangan tinggalkan puasa sunat walau 3 hari dalam sebulan. Nah sekarang ni sehari pun tidak dibuat sampai jumpa Ramadan akan datang. Sikap demikian itu menjadi kayu ukur apakah Ramadannya diterima oleh Allah atau tidak. Hadirin dan hadirat, Ustaz ingin jawab singkat saja. Orang yang belajar dengan manhaj,
Dia pandai meletakkan sesuatu pada tempatnya. Meletakkan sesuatu pada tempatnya, yang wajib, katakan wajib. Yang sunat, katakan sunat. Definisi sunat, jika dibuat dapat pahala. Jika tidak dibuat, tidak berdosa. Puasa sunat, hukumnya sunat. 1 hari ke, 3 hari ke, Senin Kamis ke, hari-hari putih ke, sunat. Mengapa itu dijadikan kayu pengukur diterima atau tidak diterima Ramadan yang telah berlalu? Tidak ada kena-mengena diterima atau tidak diterima, asalkan puasa Ramadannya dia lakukan dengan sempurna. Cuma kalau sekedar mengatakan adalah lebih baik bila selesai puasa Ramadan, awak ikuti dengan puasa 6 dalam bulan Syawal, 6 hari. Awak puasa hari Senin, Kamis, dan hari-hari putih pada bulan-bulan yang lain. Jangan kurang kalau boleh. Kalau sekedar mengatakan adalah lebih afdal jika puasa Ramadan itu diikuti dengan puasa-puasa sunat setiap bulan. Yang itu Ustaz setuju. Tapi menggunakan istilah kalau tidak puasa sunat pada bulan-bulan setelah Ramadan, walau 1 hari, itu jadi kayu pengukur apakah puasa Ramadannya Allah terima atau tidak diterima. Itu bagi Ustaz dah keterlaluan. Kalau kita yang belajar agama ikut manhaj, kita tidak akan kata begitu. Kita hanya akan kata better. Bila selesai puasa Ramadan, awak puasa lagi lah beberapa hari pada bulan-bulan yang lain. Wallahu a'lam. Itu pandangan Ustaz. Yang kedua, ada satu anjuran dari ustaz tertentu, juga dikirim pada ustaz videonya. Ustaz tersebut menyuruh supaya lipat sajadah. Lipat sajadah. Kalau ini sajadah, kita bentangkan, sajadah ini hendaklah dilipat. 2 menjadi kecil. Tujuannya ialah supaya dapat merapatkan saf dalam salat berjamaah. Mohon pencerahan Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat, Ustaz difahamkan dan baca pun kenyataan dari 2 negeri, wilayah persekutuan juga Selangor telah membuat kenyataan media sudah dibolehkan untuk salat rapat-rapat. Begitu apa yang Ustaz baca. Kalau selama ini penjarakannya sampai 1,5 meter atau 1 meter, sekarang boleh rapat. Nah, Ustaz berkenaan menganjurkan, jika seseorang itu bawa sajadah sebagaimana yang disyaratkan, mesti bawa sajadah masing-masing. Selain pelitup muka, selain sanitizer, juga mesti bawa sajadah. Bila sajadah itu lebar, tabiat orang-orang kita Asia Tenggara, 1 sajadah 1 orang. Dan sajadahnya punya lebar-lebar. Dia akan memberi kesan saf tidak dapat rapat.
Atas dasar itu, Ustaz berkenaan sarankan, anjurkan supaya sejadah yang lebar itu dilipat menjadi kuncup, menjadi kecil untuk membolehkan kita seorang saja berada di atas sejadah tersebut. Orang sebelah juga lipat, orang sebelah juga lipat, jadilah akhirnya rapat. Kita tidak nafikan. Memang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sawu sufufakum. Samakan saf-saf kamu. Malah dalam hadis yang lain, ketika Nabi akan memulai salatnya, beliau menoleh ke belakang. Ternyata ada yang jarang-jarang. Apa kata Nabi? Rapatkan saf kamu. Kaki bertemu kaki. Telapak kaki. Ada yang mengatakan tumit bertemu tumit dengan orang sebelah. Kemudian ada yang jarang safnya, kata Nabi, aku melihat syaitan dalam bentuk anak kambing sedang mencelah-celah di antara saf kamu. Itu di antara penyebab kamu tidak dapat khusyuk. Ini bila kita bercakap tentang rapatnya saf. Jadi bagi Ustaz, sebagaimana yang Ustaz telah sebut sebelum ini, semalam kalau tak salah, sebenarnya sajadah bukan jadi syarat sahnya salat. Sajadah lebih-lebih lagi bagi orang yang salat di atas kursi. Ustaz ada baca semalam sabda Nabi. Sabda Nabi, aku telah diberi oleh Allah kelebihan yang Allah tidak beri kepada nabi-nabi sebelumnya. Di antara kelebihan yang Allah bagi padaku dan umatku, kami boleh sujud di atas permukaan bumi. Itu sebabnya salat tak semestinya di masjid, di surau, di rumah, di tanah lapang pun boleh salat. Okey, kita fokus kepada pertanyaan. Sajadah tidak menjadi syarat untuk sahnya salat. Hanya saja kerana ulil amri telah menetapkan bersempena COVID-19 ini sangat mudah berjangkit bila benda yang sama digunakan oleh beberapa orang, malu diminta supaya masing-masing bawa sejadah masing-masing. Cuma sempena adanya pengumuman baru supaya saf hendaklah dirapatkan, bila sejadah itu masing-masing bawa sejadah yang lebar, sedangkan tabiat orang kita tak mau kongsi sejadah. Kalau satu sejadah untuk dia sendiri saja, akan terjadilah jarang-jarang. Bagi Ustaz, saranan dari Ustaz berkenaan tak ada salahnya. Karena ada tujuannya untuk merapatkan. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, saya ada dengar selawat. Sangat bagus melodinya, iramanya, juga liriknya sangat mendalam maknanya. Mohon Uday jelaskan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz sudah baca bahasa Arabnya dengan terjemahannya sekali. Memang bahasanya agak tinggi. Maknanya apa yang Ustaz baca tidak lari. Tidak mengandung unsur-unsur melampau atau ghulu.
Untuk pengetahuan kita, selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam dia termasuk bab doa. Ada selawat yang datang dari Nabi. Ustaz ada tulis di dalam buku Ustaz, Pedoman Salat, 5, 6, 7 selawat yang datang dari Nabi. Yang paling pendek, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Yang paling sahih, selawat Ibrahimiyah, sebagaimana yang kita baca pada tahiyat akhir. Itu sahih datang dari Nabi. Namun demikian, karena selawat itu adalah doa, tidak salah bila ada orang yang mereka selawat baru. Tak salah. Namun demikian kita mesti ada satu keyakinan. Segala yang disusun oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah yang the best. Tapi tidak menafikan kalau ada selawat-selawat yang direka oleh alim ulama zaman silam lalu diamalkan oleh orang pada hari ini, tak ada salah, tapi dengan syarat. Ada 2 syarat. Yang pertama, tidak ada unsur syirik di dalamnya. Sebagaimana setengah ulama menilai dalam selawat syifa, dalam selawat tafrijiyah, dalam selawat nariyah, ada unsur-unsur yang tak sepatutnya. Sebab dalam selawat tersebut telah memberi kepada Nabi Muhammad hak yang sebenarnya hanya milik Allah. Menyembuhkan penyakit, mencukupkan orang yang dalam kekurangan, menyelamatkan orang yang mendapat malapetaka. Bila itu dibagi kepada Nabi Muhammad, itu perkara yang tidak sewajarnya, boleh membawa kepada syirik menurut setengah ulama akidah. Itu satu. Yang kedua, jangan ada unsur-unsur melampau. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam umpamanya dalam berzanji, anta nurun fauqa nur, engkau adalah cahaya mengatasi semua cahaya. Setengah ulama akidah menilai itu dah melampau. Allah Subhanahu wa taala saja dipanggil Nur. Salah satu daripada Al-Asma'ul Husna, Allahu Nur. Allah itu Nur. Nabi Muhammad pula kita katakan, Nabi Muhammad adalah cahaya mengatasi semua cahaya. Jadi anggap melampau. Sedangkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melarang dalam hadis sahih, la tutruni kama ataratin nasara ibn Maryam. Innama ana Abdullah wa rasuluh. Jangan kamu menyanjung aku melampau-lampau sebagaimana sanjungan orang-orang Nasrani Kristian terhadap Isa putra Maryam. Panggil saja aku Abdullah, hamba Allah, wa rasuluh. Panggil saja aku Rasulullah. Ini ada peringatan dari Nabi. Jangan melampau-lampau. Kononnya bila bersalawat, Nabi akan datang. Bila bersalawat, mesti berdiri. Itu sudah termasuk dalam melampau. Jadi kembali kepada pertanyaan. Bagi pandangan Ustaz, lagu tersebut kalau tak salah namanya Huwan Nur. Huwan Nur. Nabi Muhammad itu adalah Nur. Dan menurut Imam Ibnul Qayyim, salah satu dari 56 nama Nabi Muhammad
Banyak. Menurut Imam Ibnul Qayyim dalam kitabnya, Nabi Muhammad punya nama ada 56. Beliau dipanggil dengan Mustafa. Baginda juga dipanggil dengan Muzakkir. Baginda juga dipanggil dengan Mubashir. Baginda juga dipanggil dengan Imamul Muttaqin. Satu di antara 56 nama Nabi Muhammad. Nabi Muhammad adalah Nur. Sebab beliau membawa cahaya untuk menerangi kegelapan syirik, kegelapan kufur. Nabi Muhammad pembawa cahaya. Boleh. Nabi Muhammad memang Nur. Nah, lagu itu pula menyanjung Nabi. Dia, Nabi Muhammad itu adalah Nur. InsyaAllah tidak ada salahnya. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, saya ingin tahu apa itu, Pak Ustaz, saka. Allahu Akbar. Selanjutnya, Pak Ustaz, soalan saya yang kedua, ini penanya yang sama. Bolehkah kita kata hujan bermula malam Jumaat akan terus menerus hingga Jumaat seterusnya? Bolehkah kita kata hujan bermula malam Jumaat akan terus menerus hingga Jumaat seterusnya? Nah, Ustaz tak jawab yang ini dulu. Hadirin dan hadirat, kalau yang mengatakan itu adalah bahagian kaji cuaca, dibolehkan. Sebab mereka buat kajian itu berdasarkan saintifik, berdasarkan pengalaman, berdasarkan penyelidikan. Menetapkan tempat itu akan turun hujan, menetapkan tempat itu akan tanah longsor, menetapkan tempat itu akan tsunami. Dia ada kajian. Tidak salah. Bila kita umpamanya akan buat nikah kahwin, walimah, kita tanya kepada bahagian kaji cuaca, bulan ini atau bulan itu, tarikh sekian, menurut kajian kaji cuaca, ada tak kemungkinan hujan, lebat atau macam mana? Boleh. Dalam Islam dibolehkan kita meramalkan sesuatu berdasarkan kajian. Boleh. Hatta di Arab Saudi dan negara-negara Arab disebut dalam televisyen tentang kaji cuaca. Cuma kelebihannya, kalau di Arab Saudi, mereka tidak pernah lupa menyebut insya-Allah. Berdasarkan kajian ini, tempat itu akan turun hujan, tempat itu gelombangnya setinggi sekian meter. Karena mereka buat kajian, tapi mereka tak lupa menyebut insya-Allah. Tetapi saja-saja kita, kalau malam Jumaat itu hujan, pasti hujan itu akan terus-menerus hingga Jumaat akan datang. Yang itu jangan. Itu termasuk ramalan yang dilarang. Sebab kita bukan orang yang punya kepakaran. Sebab orang yang menetapkan kajian kaji cuaca itu, dia akan tahu tentang kelajuan angin. Dia juga mesti tahu di lautan tersebut berapa ketinggian ombaknya. Lalu diambil itu sebagai suatu kesimpulan, begini. Itu maksud Ustaz tentang kajian. Apa yang Ustaz pernah baca. Nah, sekarang tentang saka. Hadirin dan hadirat, Allah Subhanahu wa taala telah menyebut di dalam Al-Quranul Karim,
Apa kata Allah dalam Al-Quranul Karim? Bukan tentang saka. Tapi apa yang Ustaz tidak sebut ini, dia ada kaitan dengan saka. Firman Allah di dalam surat Zukhruf ayat 36. Surat Zukhruf ayat yang ke-36. Apa kata Allah? Kita baca ayat tersebut. Ayat yang ke-36. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa man ya'shu an dzikrir rahman nuqayyid lahu syaitanan fahuwa lahu qarin. Barang siapa yang berpaling daripada pengajaran Tuhan yang Maha Pengasih, yakni Al-Quran. Siapa yang berpaling dari pengajaran dari Tuhan yang Maha Pengasih atau Penyayang, yakni Al-Quran. Jadi ringkasnya, siapa yang berpaling dari Al-Quran, maka kami akan adakan baginya syaitan yang menyesatkan. Maka syaitan itulah yang menjadi teman yang selalu menyertainya. Qarin. Namanya qarin. Qarin maknanya yang berdampingan senantiasa. Coba lihat ayat ini nih memberi isyarat. Kita hendaklah senantiasa berdampingan dengan Al-Quran. Bila kita menolak Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengadakan bagi orang yang menolak Quran itu pendamping yang akan menyesatkannya. Namanya syaitan qarin. Ini sesuai dengan sabda Nabi. Tiap-tiap manusia ada qarin. Qarin maknanya syaitan pendamping. Terhadap statement Nabi, setiap insan ada qarin. Lalu sahabat bertanya, apakah Tuhan juga ada qarin? Ya Rasulullah. Kata Nabi, betul? Aku juga ada qarin. Cuma berkat kasih sayang Allah, qarinku telah memeluk Islam. Dan dia tidak menyuruh aku kecuali yang baik-baik sahaja. Atas dasar itu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maksum, tak pernah buat dosa. Sebab beliau ada qarin, tapi qarinnya telah memeluk Islam. Fa aslama. Dia telah memeluk Islam berkat kasih sayang Allah padaku. Sehingga dia tidak menyuruh aku kecuali yang baik-baik sahaja. Qarin ustaz, qarin tuan-tuan dan puan-puan serta para pemirsa, qarin Ustaz Anu, Kiai Anu, Habib Anu, semuanya kafir. Sebab Nabi hanya mengecualikan qarin baginda saja yang masuk Islam dan qarin yang baik. Ustaz ulang sekali lagi bunyi ayat. Barang siapa yang berpaling daripada pengajaran Tuhan yang Maha Pengasih, yakni Al-Quran, ada pengajaran, dia berpaling, niscaya kata Allah, kami adakan bagi orang yang berpaling itu syaitan
yang akan menyesatkannya yang bernama Qarin. Ini dijelaskan oleh Nabi. Setiap manusia ada Qarin, syaitan pengiring. Sahabat bertanya, Tuhan juga ada Qarin? Ada. Cuma Qarinku fa'aslama. Dia telah memeluk Islam. Sehingga dia tidak suruh aku kecuali yang baik-baik sahaja. Nah, saka menurut apa yang Ustaz pelajari dan baca, dia adalah perbuatan qarin. Orang-orang tertentu untuk melindungi dirinya daripada penganiayaan orang lain. Protect diri. Dia bekerja sama dengan qarin. Dia buat semacam MOU. Kau mesti jaga aku. Qarin jawab, aku akan jaga kamu, tapi kamu mesti patuhi kehendak aku. Kamu mesti beri sajian. Orang Jawa kata sajen. Ulut kuning ke, ini ke, itu ke, bawa ke kuburan-kuburan tertentu. Atau kalau kamu sembelih kambing, kamu gantung kepala kambing itu di Tanjung sana. Itu akan jadi makananku. Kadang-kadang dia buat perjanjian dengan qarin supaya dia dapat melaksanakan kerja dengan baik sebagai seorang petani, sebagai seorang nelayan, sebagai seorang penoreh getah. Bila perjanjian semacam itu telah dibuat, ini yang dipanggil dengan saka. Saka ini diambil dari kata pusaka. Pusaka maknanya warisan. Bila seseorang ini sudah meninggal dunia, qarin tersebut akan pindah kepada zuriatnya. Mungkin kepada anaknya, mungkin pada cucunya. Pertama, qarin akan marah dan berang. Dia akan buat huru-hara apabila orang yang membuat perjanjian itu tidak memenuhi kehendaknya, tidak buat sajian ini, tidak pasang ancak ini, tidak sembelih ayam ini sebagaimana yang disyaratkan. Ini berlaku. Dinamakan saka karena dia setelah mati akan berpindah kepada seseorang daripada zuriatnya atau kaum kerabatnya. Dalam Islam, perbuatan ini syirik. Dalam Islam, perbuatan ini syirik. Sebab perjanjian itu telah dibuat oleh orang-orang dulu, nenek moyang, yang tidak banyak tahu tentang agama. Akhirnya yang jadi mangsa zuriatnya kemudian hari. Dan untuk mengeluarkannya memang susah. Tapi tidak ada yang tidak boleh dibuang. Ada orang-orang yang pakar membuang saka. Ustaz tidak tahu. Tapi Ustaz baca katanya ada. Cuma berdasarkan apa yang Ustaz baca. Karena ini adalah syaitan. Qarin itu adalah syaitan. Dia sangat takut. Dia tidak ada power bila kita ada iman. Dia paling takut dengan Al-Quran. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La taj'alu buyutakum qubura. Innal baita tuqra'u fihi suratul Baqarah. La yadkhulu syaitan." Jangan kamu jadikan rumah kamu bagaikan kuburan, sunyi senyap, jangan. Rumah yang dibacakan surat Al-Baqarah, syaitan tak boleh masuk. Itu sebabnya para ulama ketika menganjurkan untuk merawat diri atau ahli keluarga daripada qarin,
daripada saka, amalkan membaca surat Al-Baqarah, khatam setiap 3 hari. Al-Baqarah. Sebab syaitan termasuk qarin sangat takut dengan surat Al-Baqarah. Nabi yang sebut. Baca ayatul kursi, baca 3 qul. Insya-Allah Allah Subhanahu wa taala akan lindungi kita. Dan ustaz tidak nafikan ada orang-orang tertentu yang diberi oleh Allah kepakaran untuk merawat penyakit ini. Yang itu ustaz tidak dapat bercakap sebab itu bukan bidang ustaz. Tapi menurut rawatan Islam dengan Al-Quran. Coba lihat ayat yang ke-99 dari surat An-Nahl. Allah berfirman, syaitan tidak ada power, tidak ada kekuatan terhadap orang-orang yang beriman. Dan orang-orang yang bertawakal kepada Allah. Tawakal kena tinggi, akidah kena kuat. Iman mesti kuat. Itu sebenarnya yang boleh kita selalu katakan, orang itu kesurupan, orang itu kemasukan. Oh, dia kurang semangat, dia lemah semangat. Istilah ustaz bukan lemah semangat, lemah iman. Sebab Allah SWT yang menyebut, syaitan tidak ada power terhadap orang-orang yang beriman. Ayat berikutnya, ayat ke-100, syaitan hanya ada kekuatan dan power terhadap orang yang menjadikan dia sebagai leader. Dan yang kedua, syaitan hanya dapat menguasai orang yang telah berbuat syirik. Lihat ayat 99 dan 100 dari surat An-Nahl. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Ustaz tidak dapat bercakap lebih jauh karena waktu yang sangat terbatas. Tapi demikianlah pandangan Pak Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim.